Yie maiv nyanc mbuoqc maanz maaih taux. Mueiz-die torh i nzuqc ndoih oc. Yie điện thoại nduov mi'aqv. Naaiv maiv ganh cui. Maiv ganh, yie ganh cui lorqc. Mbuo zueiz zuqc laengz gaengh nziex. Yie zueiz zuqc zoux maiv ganh cui, yie yungh. Yie guei, yie guei, yie guei zoux norm ga'loh. Ciex zaav diuv bieqc duqv aqv naaic. Gorngv mbuox duqv, gorngv mbuox duqv, jaa maaz oc, daaih gapv bun. Zueiz zuqc mbuo yienv hingx ninh nduov mi'aqv. Mbuo zoux haih jienv duqv kuangx, kuangx piaax zienx mbuo gorngv kuangx aqv. Kuangx bieqc naaiv, naaiv yie nzauh kuangx bieqc naaiv aqv. Kuangx bieqc, mv hiuv haaix. Naaiv mbuo gorngv kuangx aqv. Yie tengx mbuo naaiv mbuo gorngv kuangx aqv. Naaiv bun haaix aqv. Naaiv ninh nduov cuotv daaih. Yaac se mingh wuov bung nyei. Naaiv ninh nengx bung. Naaiv ninh haaix nduov. Maiv jauv taux. Daaih naaiv deix hnangv. Wuov aqv, wuov dorngx wuov. Ih, naaiv nduov cuotv daaih. Mangc gaax, ninh maaih dorngx nduov nyei. Ninh guaav kuaam benx deix ndie naaic orqc, ninh guaav kuaam benx. Nyaam maaih ciev diuh longc deix haaix gorngv. Jiex aqv. Jangx gaax ciev gorngv duqv. Yie laaic ciev diuh oc. Yie laaic gorngv. Yie laaic ciev diuh. Mv baac taux nziex laaic gorngv oc. Nziex laaic gorngv naaiv mv baac laah. Nziex laaic wuov taux nziex laaic gorngv. Nziex laaic, nziex laaic lungh gaax mun. Yie gorngv njiec daaih gaax nyei aac. Duqv yaac duqv mbaih aqv. Maiv gorngv njiec daaih gaax laaix.